Agi pulen simi jeng kaisa kok sai family jesupana hamjigi tongladi phiaba personal tonglema chalaima ati video rok ta snam dehnei phiaba tam khane baksa bujiote baksa bujiabo tongnai hinkeba tawti tam sachinai khorokni ni ksara kise misa walima banyo laithane salo hamjama chala joli jagi agini video social media viral kharika atosit bom bam sak pack henai 59 second video aunor kono khanaka abagi phajit abuno teba kahmi sukrobi sai khnarwana khoroksa Tiprajwk jeno kabui saka bo wansa chala khoroksa bai hamjagi a chalani nogo Tanglai suge tongmani borni hamjama sal bisangka phiaba laithane trini saloke wansa chala o burno tring berne logisane buri logiri maya angma bai chala joli jagai abuni next day hinkai bor agi nogo A to Z class khaimani a video no social media viral kharika ya kulo hinga teja musa o Tiprajwk burino je sinui tone ro call khai kam hamya kok suma ke plus baksa ledger ro hinga ba interest nangjagi warik monei a viral video no kabama jaga share khalema darte o A to Z video tapu joto jaga viral kotor angthanga a bage o Tiprajwk buri bini secret diary no chini aro yapare rima bai jeng nor no kamge sai khnarne so a secret library channel pachor kamga ti joto bujimanai Jengno ostri horne burni mung ti bini hamjam chala eba viral khane chala wansa ne mung je nama sudro manengka burike chini Tiprajwk chala henkai wansa abo hatya pulia sakang buribe chala Facebook ti sinilai number rai kok samabai borok salja buskango malakya a jora khorsote khoroksano nuklai chajagi tebo hamjak tongkha jora salja chala o burino saka ani nogo himdi nogo thangi bere phene te ani ama babu samai malai rona apro buriba pulia sakango eba pulia jora ke thangya hani tomani haipono bini hamjam chala bar sama bagai o buri thanga bini hamjam chala ni nogo aboni olo hanka te tawn sachene je nang ang wan sumani abono ka tebo sing sairona aboni olo hanka khorni loki baksa tholai pro chala burino actor pom sakpai class khaleka a jorno chala phone camera open khalai borni a actor class khaimono camera sage full video record khakya apro buri saka video record ta khati oloki nang buino phono ke viral ro khanyasi burni ati kokhnai chala samaidangi sawo promise angkun dino nono hamya viral khaigalak ano bisas khadi nei abo haki chalabai buri kha baksa bujilai nokro ko thangla suke toma bor hamjama sal bisa eba 1 বছর complete engkha phiaba laithani saloke buri bini dolte bini baisumo tring mela nai nogo hapthuka haipono bini chlaki burino a tringni sala logi tlana bagi bar call khai logi sanmani besal khaisuka bad buribo o chlani logi berna thalia nogo habai phone off khlai thoi tongkha bini bani logi a bagi ayang chala doubt khlai joli jakha ano kari alga chala bere thoije tongna abuni dartino angbai malaya bereya chala ati wan suma bai abuni next day berbe malai pro o burini phone khitari sabai Rikha chala plus olo chala nogo thangi a buribe agi A to Z class khaimani a video no social media Facebook viral kharika iko o buri signal faldo angbai tongsa sajak je nangle chati paibo manu chala abai kok sawoi Facebook viral kharika burino abuni olo hingke te jamung sinai je burino sinina ro call khai kaham hamya kok singla plus baksa legend ro hingke to a to Z viral video no nogei nai wari monei tebo kabama jaga share khalima bai kha khale tabo kabama lukono a viral video no nokba khena hanai a bagi o viral angne bri tabo laki jaga jotono request khlakya jesane arpano ani 59 second viral video tongka hankai please o video no delete khari di kebo share te khalai di o buri abokai kok se bini story chino share khakya so norok hinkai o buri ni live story plans me pate jora kamge khnai man khana aro kabama wan sum kotorba tongo bahake hinba aro kamge khna di jesapana bukha mane hamselai tongdi phiaba khorni loki baksa tongpro abote A to Z class khaima rokle kone dino photo te video record ta khadi tange hinkai bui basa manjani buma bufa eba hamjuk chamri manjani buma bufa se taboni jora kaklai khari tongmano hinkai nini a 6 mas 6 din 6 gondane hamsama eba 6 বছর 6 মাস 6 দিনে hamsama abo bosak kodin tongnai thigediba a bagino baksa borno nukmani kisa walaki eba breakup anglakheno a nangnungya personal A to Z class khai tonglai chama video no social media viral khai khorsana hamya majra berlai sama nukjago abuni darti baksa borno sanamu sungo norok A to Z da class khai tong eba soro soria da pori class khai tong aboti personal check back video rok ta sanamladi olo norno derawoi thangmano a kokno pula jorano baksa buribo
wan sukte tongo te chini baksa chalaropo nijine hamsam buribe jesupano wale joli kanglepano atike khorni loki baksa a to z tonglema salama video rono snamoi viral khamani angle kisapano chajagya angjago so ani tara vital te munai song tabuni bagi video asuk jorno malai pine norbe next video jaga video no chato share khadi tangi hingai tini om munai buri ni sago ati problem angma kahai next time kebuni munai buri eba pani sago ati problem tangthung abono khnai jotono kaham hamia joto burino wansuna serna angthung abono secret live channel naharmung abaki nor share khaila ke black and sanai hambai pathya kokengkha nor kebo bukan kok share kana musung ka hanke display in Facebook or Instagram adi nukin man kana aboni link description rizak a link wo click khaye ni bukan kok id chungbai contact khlai share khaimono and abo ka content video no chajake next update mani tona bagi channel no subscribe khlai loki tongdi